My dear Christian manu khan, moi khan nisna Christian manu khan Nigeria aro Sudan te bishi morai kena thaka huni pai ase. Etu sal laga 220 days major te Muslim jihadist militant group Boko Haram khan pra 7000 opor te Christian manu khan Nigeria te morai dia huni pai ase. Nigerian laga pastor ekjon pra United States aro United Nation ke action lobole mata thakishe. United Nations, I know you're watching me. American Senate, you are watching what I'm doing, I'm saying here. Please tell Trump to save our life in Nigeria. Etu laga awaz huni kena US President Donald Trump pra Nigerian government ke warning dia huni pai ase. Jodi Nigerian government pra Christian khan mora tu chai thakibole dishe koile, US pra di thaka madad nadibo. Aro Islamic terrorist khan kiman ase, completely wipe out kuribo koi kena Donald Trump pra warning dia huni pai ase. Sudan te bi etu nisna Christian genocide tu thaka huni pai ase. Video te dikha ama pra jihadist khan samne te tai laga tinta bacha ke protect kuribole kosis kura dikhi pai ase. Sabse mon dukh tu ama aro etu tinjun bacha khan tu hang kuri dise koa bi huni pai ase. Let us voice out and pray for our Christian fellows in Nigeria and Sudan.